Koju najviše voliš pjesmu? Na francuski. Ja. Nesta. Kako ide? Nesta, a sino servanta, a se pega, a se pega, delícia, a sino servanta, a se pega, a se pega. Posle? A bosansku koju voliš? Najviše? Najviše volim Zig-Zag Daduma. Zig-Zag Daduma, hajde da čujemo Zig-Zag Daduma. Zig-Zag Dadume, a skini madule, Zig-Zag Dadume. Daj skini na nule. Na nule. A voliš onu lune? Ne baš puno. Hajde da čujem, znaš ti nju. Hajde. Lune, računimo račune, da mi je dobro lune, ko laže da se kune. Nema sutra, ništa sutra, ne daj Bože, preko sutra, platit ćeš za sve jutra. Bravo, to je bila naša Elza. Ćao svima i bizu.